Den Här Statsminister huet hei grad d'Fro opgeworf, firwat hien net wousst, datt ech an den achtzeger Jore fir de Geheimdéngscht geschafft hunn. Dat kann ech him net soen. Ech wor deemools e jonke Mann vu 5, 6 oder 27 Joer, ech weess et net, dee seng Aarbecht gemaach huet, well de Stat e gebieden huet, dat ze maachen. Ob de Geheimdéngscht deemools den deemolege Statsminister informéiert huet, dat weess ech net. Dat wor och net meng Aufgab, fir dat ze wëssen. Mee den Här Premierminister Juncker, dee jo esou gutt ass am Archiven nowullen, deen hätt dat awer och kënnen eraussichen, ob deemools säi Virgänger informéiert ginn ass iwwert d'Aarbecht vum Geheimdéngscht, déi ech gemaach hunn. Verschidde Kollegen heibannen hunn et och opportun fonnt, domm Witzen ze maachen iwwert dat, wat ech deemools gemaach hunn. Ech wëll hinnen eppes kloer soen, Déi Leit, déi sech elo nach an de Kale Krich erënneren, an et sinn der nach e puer heibannen, déi wëssen, datt mir an enger Situatioun waren, déi alles anescht wéi witzeg war an den achtzeger Joren. Et ass Krich gewiescht an Afghanistan, mir haten Terrorismusaktiounen, déi vum Ostblock hei ënnerstëtzt goufen an de westleche Staaten, an et gouf eng kloer militäresch Menace, déi mer jo och. Nee, et ass e Fait personnel, ech wëll dat hei erklären. Jo, mee hei, wann ech gelift, den Här Kartheiser huet d'Recht, puer Faits personnels ze reagéieren. Maacht dat elo, mee mir fänke keng nei Diskussioun un. Nee, dat ass keng Diskussioun, mee et ass wichteg, fir dat ze soen. A mir haten eng Duebelbeschlossdebatt hei am Westen, wou ganz kloer war, datt déi verschidden Elementer zu enger extrem héijer Spannung geféiert hunn. Mir haten deen Abléck ëstlech Geheimdéngschtoperatioune géint westlech Sécherheetsinteressen. Ech selwer gouf probéiert vun der Sowjetunioun an esou eng Operatioun agespaant ze ginn, doduerch datt de GRU mech rekrutéiere wollt als Agent. Ech hunn dat deen Abléck deenen zoustännegen Autoritéite matgedeelt. Dat wor de SREL hei zu Lëtzebuerg, deen zesumme mam CIA eng Géigenoperatioun gemaach huet. Et ass net u mir, Här Premierminister, fir ze wëssen, ob de SREL deemools Äre Virgänger informéiert huet, mee ech géing Iech invitéieren, an den Archiven dat dann nosichen ze goen, wann et Iech interesséiert. Ech op jidde Fall verbidde mer, an dat soen ech kloer hei an och jidderengem aneren am Land, dat meng Integritéit oder meng Éier fir den Asaz fir mäi Land, an deem ech muss soen, ech wor iwwerzeegt mäi Liewen ze riskéieren, an ech mengen ech hunn et an dëser Operatioun effektiv e puermol op d'Spill gesat, fir hei elo gesot ze kréien mat domme Witzen, ech hätt eventuell eppes gemaach, wat sief et illegal oder onmoralesch gewiescht wär. Ech hunn e puermol gesot, fir jiddereen deen et wëll héieren, ech sinn houfreg op dat wat ech gemaach hunn. Et wor eng extrem Situatioun mat héijer Uspanung, an ech loosse mer dat elo hei net vu Leit, déi et wëlle politesch auswäerten, a Fro stellen. Ech hunn dat gemaach fir mäi Land, wat néideg war. Merci. Gutt, domadder wären den Här Statsminister an den Här Bausch wëll ech.